Konflik GAM dan RI berakhir pada tanggal 15 Agustus 2005 ka treb that, di mana perjanjian antara Aceh dan RI yang dikenal dengan MoU di Helsinki yang ditangani oleh Matiasari, Indonesia, diwakili oleh pemerintah. Setelah konflik Aceh, Nyang joget-joget di Masjid Raya nyang lagèe droeneuh peugah nyan. Berdiri pada Nyan peue Mualem jok izin? Jadi? Ya, simak diskusi. Peue Mualem? Soe cit nyang jok izin meunyoe hana geupeuteubiet izin? Meunyoe, deungö ilèe. Hai. Hai, neudeungö ilèe. Udin, na, neudeungö ilèe. Neudeungö ilèe, bèk neuha-ha haba bangai. Bèk neuha haba bangai. Meunoe tanyan, meunoe tanyan. Geutanyoe di pemerintah nyoe ka tabentuk, berarti syariat, kan? Jadi yang melanggar syariat, ya urusan polisi syariat. Ya, meunan. Jadi, berarti polisi syariat nyoe pun ada. Mandum salah Mualem. Mana nanya lagi ya? Mualem. Mualem siapa lagi? Ini benar lah. Baca lé rakan. Baca rakan. Baca lé rakan lôn peuterang nyoe kan. Jadi meunoe jih, tiep-tiep izin yang dikeluarkan untuk mengadakan suatu kegiatan di suatu daerah, nyan kon kepala cilek-cilek jak peugöt. Gubernur inan na, Kodam inan harus na izin, Kapolda inan harus na izin. Dan meunyoe lagèe tanyoe inoe na syariat Islam, dinas syariat Islam harus na izin. Jadi nyang Mualem jok izin pat? Nyan coba neujelaskan ni. Kah, neudeungö lôn lé. Yuk, kah, ha, okey, ma kujelaskan, kah. Penjelasan. Mualem nyan sebagai peue, Mualem sebagai peue di Aceh nyoe? Ketua KPA dan ketua PA. Ketua Partai Aceh. Ketua Partai Aceh. Ya. Sedikit tidak nyoe kutanyong sebagai gobnyan sebagai panglima geutanyoe, panglima awak nyoe, lôn kon panglima lôn lé nyan. Sebagai nyoe panglima. Peugah, peugah dilèe, peugah dilèe, bèk lé, bèk lé bantah, peugah dilèe. Sebagai nyan panglima geutanyoe, kah? Nyang tanyoe kon. Jadi, ka, bèk lé, bèk lé neujaweueb, bèk lé neujaweueb. Ka, nyoe kon panglima lôn. Kon panglima lôn. Geutanyoe, geutanyoe, kon geutanyoe. Geutanyoe. Peugah ju, neulanjutkan laju. Bèk lé. Nyan panglima GAM, nyan panglima geutanyoe. Sedikit tidak, meunyoe jih beutôi-beutôi ingin mengembangkan Aceh, sedikit tidak jih berhak untuk marit, untuk mencegah peue nyang buet nyang salah di Aceh. Meunyoe jih beutôi-beutôi panglima. Bèk lé, bèk lé, bang, bèk lé, bang. Ah, bah peugah lé beuhabéh. Nanti neubantah sidroe-droe. Silakan, bang. Lanjut je, Bang. Ah, nyoe kupeugah, bèk na koh ilèe beuh. Mualem nyan sebagai panglima GAM dilèe watèe prang. Tujuan prang nyan dilèe untuk menegakkan agama Islam, menegakkan syariat Islam. Jadi, oh, ya, Pak. Tiap pap leumo keudeh. Hos meu'èk bui. Ka meucok, ka meucok nanggroe. Nanggroe peue cok? Nanggroe ma jih cok. Hos, bèk ilèe, hos. Hos bapeue? Hos bapeue? Meunyoe neupeugah tapi ingat lagèe nyoe kon bèk baper. Bèk baper. Ngaku ureueng akidah, Islam, tapi itu benar. Hos. Hai, bèk lé, bèk lé, bèk lé. Lôn komen bacut jeuet, bacut mantong. Jeuet. Kan nyoe laén Muin lé, bah geukomen lé Bang Branded lé. Bang Udin, lagèe nyoe Bang Udin. Inoe taeu tema jih peue Aceh maju ke depan. Dan yang dirangkul oleh rakan nyoe tentang Mualem nyang ék keu pemimpin kali nyoe. Nyang peureulèe neukomen droeneuh, cara kinerja nyoe keuh kiban cara, peue keuh ék terjamin, nyan nyang peureulèe tabahas lé sapeue. Nyang keudua, bèk jak bahas masalah agama keunoe seumayang suboh hana umpat lom. Nyoe kon bahas masalah agama, nyoe masalah maju ke depan. Nyang dipeugah nyoe maju ke depan kan? Ah, bahas nyoe nyang dibahas, kan? Peugah-peugah tentang nyang laén. Nyang kubahas masalah kebaikan jih jinoe ilèe. Untuk maju ke depan, meunyoe Mualem hana mempunyai sifat baik, Aceh hana maju. Maka jih meuseu memang droeneuh beureunan neupike droeneuh hak ék jipeumaju, tajok hak sigoe cit ék peumaju. Masih hana contoh ban cara tapeugah nyoe jih. Hanjeuet dah, ka tatudoh ngon gob lagèe nyan. PA kuasa ka hék geuduek keu gubernur. Droeneuh Bang Udin. Droeneuh Bang Udin kan, droeneuh Bang Udin kan peugah droeneuh ureueng meuagama, ureueng meuakidah, tapi teumeunak gob bahasa kiban nyan. Sedangkan geupeugah lé Rasulullah geubri contoh peugah tu Quran, Bang. Hana geubuka, hana geubuka Quran, maka jih hana geupeugah haba. Geupeugah haba nyang hana mungkin, nyang hana teujadi. Geupeunana, pane na jeuet nyang tapeubrok-brok ureueng. Kayak beuet nyoe göt-göt. Sajeuet hana geuyue teungku peubrok-brok ureueng. Bèk lé, Bang. Bang, bèk, Bang Jabar kan. Lôn jelaskan bacut. Jadi, Mualem geupeugah masalah goyang bak Masjid Raya nyoe jih. Peue hak Mualem dan peue wewenang Mualem untuk geutham nyan? Seulaén gobnyan sebagai tokoh Aceh. Dan pajan na neudeungoe droen ataupun pajan na neudeungoe-deungoe info bahwa Mualem hantom pernah geutham? Nyoe neupeugah Mualem peue na geupeugah man, gobnyan kon beurhak untuk geupeugah haba meukeue na acara-acara lagèe. Kadang na geupeugah, na neudeungoe droeneuh. Peue na droeneuh sampéng gobnyan. Nah, jadi jih kon bèk tatudoh nyang menimbulkan fitnah kepada orang. Tanyoe hana galak keu sidroe-droe ureueng nyan hak pribadi tanyoe. Nah, karena tanyoe na dua macam. Ya. Hubungan tanyoe deungon Allah dan hubungan tanyoe deungon manusia. Nyoe hubungan tanyoe deungon Allah, dosa tanyoe deungon Allah, mangat talakèe meu'ah bak Allah. Betul. Nah, tapi nyoe dosa tanyoe ngon manusia deungon tafitnah-fitnah gobnyan tanpa bukti dan tanpa tateupeue arah urang ujong nyoe tanyoe kheun. Fitnah. Fitnah dosa rayeuk. Ha. Ya. Meunyoe lagèe nyan cara neupeugah haba droeneuh, droeneuh nyan kan benci buta keu Mualem. Tanpa sebab benci droeneuh keu Mualem. Ha. Cinta juga soe pemimpin menurut bae nyang göt. Jadi watèe tatanyong droeneuh, meuseu eunteuk tatanyong kan, menurut droeneuh dari dua kandidat nyan hana laén nyang lôn peugah, bèk nak peugah untuk ureueng laén lom. Ya, dari dua kandidat nyang ka na nyoe, soe nyang göt? Instruksi, instruksi bacut. Assalamualaikum. Instruksi. Kan bèk lé bang, nyoe bah geujaweueb nyoe ilèe, bèk lé neu instruksi lôn lakèe meu'ah kan. Ha. Ya. Di antara dua kandidat nyoe, ci neutulông jaweueb, soe leubeh göt? Nyan mantong neujaweueb ilèe. Ka jeuet, ka jeuet. Meunoe Adonai. Assalamualaikum. Lôn kan dari meunoe kheun lôn duek watèe, jadi meunoe kheun hana lôn kalam-kalam kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seubeutôi roh. Bèk lé bang, bèk lé bang. Meu'ah lôn koh bacut mantong beuh. Lakèe meu'ah that-that. Ya. Nyoe ka azan, lôn tanyong bak Baudin pih hana geuseuôt, berarti gobnyan kon nyan mandum. Ha, ka geutoh ka bunoe ka nyan mita ngon-ngon laju yurah. Lôn lakèe idin, lôn trôn ilèe, lôn jak seumayang suboh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seubeutôi roh Bang Udin nyoe cinta sayang keu Bang Mualem kan. Jadi dalam hal nyoe geutanyoe Bang Udin kan sama-sama taseumike untuk Aceh karena Aceh nyoe kan milék geutanyoe bersama. Ka meunan cerita. Meunan cit ureueng Medan, meunan cit ureueng Jawa. Ka meunan Jawa, Medan, Medan punya orang Medan karena nama jih putra terbaik Medan. Ya, Medan punya Medan, ka meunan cerita. Aceh juga demikian. Jadi dalam hal nyan geutanyoe Bang Udin sama-sama taseumike karena geutanyoe pasca perdamaian geutanyoe di 2005 watèe masa nyan memang di 2007 tanyoe ka na gubernur. Ka meunan cerita Bang Udin. Jadi peutinggi jinoe saat nyoe nyang na di Aceh jinoe saat nyoe, Pangdam, Polda, Kejati dan gubernur wewenang semaksimal mungkin dari ureueng nyan. Ka meunan Bang Udin? Nyan, jadi kan dalam hal nyan geutanyoe kan sebagai lagèe judul Aceh Maju ke Depan, nyan Aceh Maju ke Depan seubeutôi roh tanyoe taseumike, masyarakat taseumike, ireuneueng seumike, sama-sama taseumike karena Aceh nyoe milék geutanyoe bersama. Meunan Bang Udin, lanjut Bang Udin, lanjut, lanjut, lanjut Bang Udin. Lôn bang, meunyoe masalah dipeugöt tapi nyan masalah Aceh maju ke depan nyan bang, sama-sama memang untuk taseumike lagèe bang peugah bunoe. Ya, jadi nyang hana mangat jih kan jinoe pandangan masyarakat. Ha, pandangan masyarakat jinoe masalah tentang Mualem. Mualem duek bak partai PA untuk ék keu calon gubernur. Jinoe Bang Hoti, Mualem nyan memang hana layak untuk dipike untuk maju keu Aceh, Aceh ke depan. Seandai jih nyang lôn peugah bunoe untuk memikirkan maju Aceh ke depan nyoe, alangkah indah jih meunyoe Mualem hana mampu untuk dipike Aceh maju ke depan, pakon hana ipeuék ureuëng laén rot partai PA nyan untuk Aceh maju ke depan. Pandangan masyarakat jinoe memang Mualem nyan hana paih. Jinoe masalah lagée partai PA, lagée bahasa kupeugah bunoe nyan ata geutanyoe sama-sama, ata rakyat Aceh, kon ata pribadi. Nyan nyang kubahas masalah jih. Bang Udin, instruksi bacut lôn tanggapi bacut rakan-rakan mandum. Geutanyoe Bang Udin, pasca thôn 78 saat jinoe saat nyoe adalah memimpin geutanyoe Profesor Bang Udin. Taakui geutanyoe hana taakui, 2007 geutanyoe profesor. 2012 geutanyoe profesor. Keu meunan? 2020, 2017 profesor dan se-PJ jinoe saat nyoe profesor Bang Udin. Jadi, Bang Mualem gohlom geupimpin Aceh. Meunan Bang Udin. Jadi, persoalan masyarakat, masyarakat yang memilih adalah suara masyarakat. Suara mutiara, keu meunan cerita Bang Udin, karena pilihan kan boleh berbeda geutanyoe beusyedara. Meunan Bang Udin, karena dalam hal pemilihan, aspek-aspek pemilihan kan na dari Bang Mualem, berarti gobnyan na saboh apresiasi, berarti gobnyan na dilantarkan ke ring satu. Keu meunan cerita Bang Udin. Gobnyan kandidat, gobnyan ring satu. Wakil Dek Fad meunan Bang Udin. Nyang seubeutôi roh kon droeneuh nyang teupiléh, hana neupiléh lé droeneuh, na piléh lé ureuëng laén meunan Bang Udin nah. Lanjut Bang Udin, lanjut Bang Udin. Izin, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak, ulôn lakée izin siat. Pembelajaran Teungku Haur tanyoe luar biasa, nyan memang Bang Udin geuteuoh resapi dari bahasa gobnyan, ya. Cuman meunyoe Teungku Haur tanyoe geubri penjelasan keu Bang Udin, tapi ilôn lôn jak versi droe lôn. Lôn nak tanyong bak Bang Udin, pakon ilôn sampai beungéh neutôk ayat nyan. Dan pertanyaan yang kedua, pertanyaan yang kedua, pakon ilôn ni cit yakin Aceh bakalan hana maju apabila di tangan Mualem. Bukan na pernah neupeuduek Mualem gubernur lagée nyoe. Pakon gobnyan nyang hana geuduek, neupeugah hana yakin di droeneuh han maju Aceh. Pakon ureuëng nyang ka lheueh duek hana neukoreksi. Tolong jaweueb nyan siat lé. Jeuet, gét. Gét, Bang. Kujaweueb masalah Mualem pakon jeuet kupeugah aju silapih hana maju. Masalah cara pembicaraan gobnyan mantong inan ka keutinggalan. Jinoe bék neukém ilée hôi, neusimak dari kata-kata dari Mualem lawét nyoe. Akan taperkembangkan, tatingkatkan semua pengangguran. Teungku, nyan sagai penilaian droeneuh. Nah, nyan saboh bahasa lé kujok. Nyan saboh bahasa lé kujok. Saboh bahasa lé kujok. Ka. Nyan. Akan geutingkatkan pengangguran. Dari cara gobnyan marit mantong, inan istilah jih gobnyan dikira apa bangai. Habéh. Peugah aju lom, na teuga darah tu. Ha, ci neupeugah aju. Neupeugah aju. Ha, neujelaskan masalah dari kata-kata nyan mantong, peukah gobnyan bisa taangkat sebagai ketua, ke gubernur. Ka bèk lé. Meunurot tanyong bak droeneuh. Ha? Keahlian droeneuh ureueng harus memang mencakupi seluruh bagian aspek. Neupike droen lagèe droen ka carông peugah, ka carông ureueng. Ka carông dalam bertindak, ka carông dalam berpikir. Belum tentu, hai rekan. Oleh nyan, dalam bahasa pun, meuseu taneuk peugah, ha, sidroe ureueng Aceh hana jeuet bahasa Indonesia, sangat wajar. Memang Aceh na bahasa droe, nyan apa pun teupeue. Nah, cuman jinoe pakon harus taberbicara dengan bahasa Indonesia jinoe. Karena memang tanyoe kan dalam bagian bahasa Indonesia, tapi beuteupeue Aceh na bahasa droe tanyoe. Oh, nyan bèk nak peugah, ureueng hai peugah haba, mampu dalam bekerja, mampu dalam mengambil kebijakan. Tuh, apa nyan keudeh. Gohlom teuntèe ureueng hanjeuet peugah haba, hanjeuet peubuet. Kan penceramah gobnyan. Dia penceramah mungkin hayeue peugah haba. Hai hana peureulée geubahai bahasa Indonesia meunyoe gobnyan putra Aceh, leubeh göt geupeugah bahasa Aceh. Hana peue tajak cét langét meunyoe langét nyan han tacét. Kan sempit that penilaian droeneuh, cuman neumita kesalahan, cuman di segi bahasa nyan. Cuman nyang ka lheueh geupeubuet lé gobnyan na pernah neukalon-kalon lé droeneuh. Eh? Apa nan keupeue gobnyan? Ai, ka jeuet. Ka jeuet. Nyoe ka jeuet. Pemikiran sempit. Boh ka jeuet. Lôn luwa nanggroe hantom kujak, Bang Hoi. Bék bapeue. Jinoe kutanyong bak droen. Droen mungkin pernah geubantu seulama tapeugah Aceh damé. Lôn ka habéh yah-yah, ka habéh ma-ma ku. Hantom pernah tapeugah Muzakir nyan geujak kunjong keu kamoe inoe di Aceh Selatan untuk geujak jok sumbangan keunoe u Aceh Selatan. Kon Islam mengharap. Kon Islam mengharap kepedulian gobnyan kepada aneuk-aneuk syuhada. Nah. Teungku. Dari si Mualem itu, Pak. Aneuk syuhada seluruh kecamatan, seluruh provinsi di Aceh nyoe kan, ka bersatu mandum di bawah Mualem. Dan ketua Pasè Geudong, Joni ketua aneuk syuhada lôn peuduek panglima. Ha, beu deungoe droeneuh. Mandum bersatu. Masa droeneuh ureueng awak apa awam neupeugah na dibantu. Di Aceh Selatan inan na panglima maséng-maséng, bang. Kon Mualem geujak keliling di Aceh Selatan jak eu droeneuh. Kon na panglima maséng-maséng inan. Droeneuh lapor bak panglima. Soe hana dibantu, kon jeuet lapor bak panglima sagoe. Droe mantong nyang hana ituri bak panglima sagoe. Brok lé Mualem. Beutôi. Mandum gampông na panglima, bang. Jadi bak panglima sagoe neupeugah. Meunyoe masalah-masalah bantu-bantu droeneuh. Nyang na nyang bantu droe ka geupeubruek Mualem, kon bangai ureueng. Oh, Teungku. Mungkin, ho, izin Bang Jabat. Panglima na. Na panglima sagoe, na panglima. Mungkin, kan? Mungkin, hana turi panglima, kan? Hana turi panglima sagoe, kan? Hana turi nyang teuh, apa ikheun nyang panglima daya, kan? Untuk beuakhé lagèe droeneuh peugah, geuchik partai PA mantong neuseutôt ilèe, neupeugah droeneuh hana buka sapeue. Meugeuchik partai bantu PA di Aceh Selatan. Kadang bantu PA Aceh Selatan peugah. Dua syuhada. Yo, bang, ah? Ha. Ijok lom keu aneuk-aneuk yatim. Ibai bantu lom. Kan hana seurakah cit awak tentera-tentera. Teutai teurimong. Beutôi, bang rakan, ah? Instruksi bacut, seubeutôi roh Bang Udin nyoe gèt akai gobnyan. Ureueng Aceh Selatan rata-rata setia na Bang Udin. Gèt gobnyan nyoe. Dalam hal nyoe memang Bang Udin nyoe cinta, tapi kadang cinta gobnyan karena bimbang, wajar nyan na Bang Udin. Karena dalam kebimbangan nyan geutanyoe na menjadi simpang siur, kan na Bang Udin kan? Tapi kan meunoe seubeutôi jih geutanyoe Bang Udin lagèe pepatah ureueng Aceh peugah, jak beutôi kalon beudeuh bèk rugoe meusakét até, kon meunan Bang Udin. Geutanyoe ka ditetapkan pada teumpat jih, contoh tapeugah na panglima sagoe, na lembaga aneuk syuhada, meunan Bang Udin. Seubeutôi roh lagèe droeneuh seubeuna jih neutamong dalam wewenang nyan, walaupun maksud jih sedemikian rupa han ék geupenuhi mandum persyaratan droeneuh, dan setidak jih droeneuh ka neutamong dalam wadah nyan, keu meunan Bang Udin. Karena berkat almarhum ayah droeneuh masa awai, keu meunan Bang Udin kan? Ho Bang Udin. Ya. Nyan ban. Beutôi Bang Udin, lôn Aceh Selatan cit Bang Udin, beutôi Bang Udin. Tanyoe awak kampung ni, awak kampung. Jadi dalam hal nyan di bupati keudeh Bang Udin, neutop PA Bang Udin bah. Beutôi sama wadah. Lanjut, lanjut Bang Udin. Beutôi, beutôi. Bupati soe Bang Udin keudeh? Ho Bang Udin. Soe bupati keudeh piléh Bang Udin? Piléh na kupiléh Teungku Yong ilèe. Teungku Yong. Oh, mak oi, si Yong ha. Beutôi, beutôi, beutôi. Dari partai peue, Bang Udin? Partai PA. Ah, bereh, bereh, Bang Udin. Seubeutôi roh Bang Udin nyoe si asisten Teungku Yong gobnyan. Cuma kadang-kadang geutanyoe bèk mudah, bèk tasudutkan gobnyan. Nyang seubeutôi roh gobnyan nyoe sayang keu PA, keu meunan Bang Udin. Jadi harapan droeneuh kiban Bang Udin tentang Panglima Tertinggi Aceh jinoe saat nyoe Haji Muzakir Manaf? Kiban Bang Udin, cuba kenang kali. Oh, ni Bang Udin. Meunyoe lôn pribadi han bak gobnyan. Tapi meunyoe partai kon ka kupeugah bunoe bang lôn, meunyoe partai hana kuseuk, tapi meunyoe keu gobnyan teutap han. Bang Udin neujak sigoe Banda Aceh kan, neumeurumpok Mualem, neukalon ureueng langsong, bèk neukalon ureueng dari gob, neukalon langsong, neupeugah haba langsong sigoe, kalon ureueng kiban, nyan baru ureueng kiban. Nyan baru jeuet neupeugöt statement Mualem nyan brok bak gob, nyoe jih nyan jeuet neupeugah, tapi neupeugah haba lé sigoe ngon Mualem. Baru geutanyoe ureueng Mualem kiban. Jadi, dia hanya tapeubrok ureueng meunyoe hantom tapeugah haba. Ha. Ya, beutôi, bang, kan? Jadi, tapeugah haba lé, na peureumeun, kiban geupeugah haba geuseuôt. Nyoe roh hantom meurumpok ngon Mualem. Ka peubrok Mualem. Meunan na geuh lagèe nyan ureueng Aceh. Mualem kan kali bantu mandum daerah na panglima, kan bak panglima masing-masing neulapor. Kan na panglima sagoe na, panglima sagoe pih pusat. Wah, mungkin Mualem treun u Aceh Selatan ya, sedangkan kurang ramé pasukan tentera, kan lagèe nyan. Beutôi Bang Uti kan? Beutôi, beutôi. Oh, Bang Udin. Penting ni beda fitnah, Bang Udin. Dosa paling rayeuk. Kai tengah, Bang Udin. Dosa paling rayeuk dalam kubu, Bang Udin. Meunyoe droeneuh hana geumeu'ah bak Mualem, nyan droeneuh geucupet bak bumoe. Nyan dosa manusia. Paling hék dosa ngon manusia, Bang Udin. Pada ngon nyoe, Bang Udin. Manusia, Bang Udin, hék dosa ngon manusia. Padahai fitnah. Padahai lakèe meu'ah, Bang Udin. Nyang jigeunthok bak malaikat lam uroe, Bang Udin. Nyang